Governu aprova projetu proposta rezolusaun 15, tuir roteio adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Enkontru Konsellu Ministru Estraordináriu sesta ne'e aprova ona projetu proposta rezolusaun 15 husi Parlamentu Nasionál, ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, nu'udar parte ida atu kumpre kompromisu sira ne'ebé halo ona iha roteiru ba adezaun plena Timor-Leste iha ASEAN. Projetu proposta rezolusaun 15 mak hanesan protokolu ba Karta ASEAN kona-ba mekanizmu rezolusaun litíjius, akordu kona-ba priviléjiu no imunidade ASEAN nian, akordu kona-ba estabelesimentu Sekretariadu ASEAN no nia protokolu modifikativu sira, akordu kona-ba estabelesimentu Fundu Dezenvolvimentu ASEAN no nia protokolu, Konvensaun ASEAN kona-ba kombate terrorizmu, Konvensaun ASEAN kona-ba tráfiku umanu, Akordu ASEAN kona-ba asuntu aduaneira, Akordu no protokolu ASEAN kona-ba janela únika, Akordu Kuadru ASEAN kona-ba fasilitasaun tránzitu merkadorias, Akordu Multilaterál ASEAN kona-ba liberalizasaun totál servisu pasajeiru nian, Akordu Multilaterál ASEAN kona-ba liberalizasaun totál husi servisu transporte aéreu, Akordu Kooperasaun Enerjétika ASEAN no nia protokolu alterasaun rua, Akordu kona-ba estabelesimentu Fundu Fidusiáriu ba Saúde Animál ASEAN nian no nia protokolu alterasaun. Ohin ita lori mai ne'e husi parte komunidade pilár polítika seguransa nian, iha hitu, ne'ebé ke tenke halo duni proposta rezolusaun ba Parlamentu Nasionál, vinkulativu i nia karakter solene, tenke lori ba aprovasaun iha Parlamentu Nasionál. I depois iha fila fali mós iha parte komunidade ekonómika nian, iha akordus ualu. Tanba ne'e ohin lori mai, Konsellu Ministru haree i depois aprova. I ohin kedas haruka ba Parlamentu Nasionál, ita-nia na'i deputadu sira sei hela resesu, maibé daqui mais nada sira fila fali ona mai, ita hakarak asegura ne'e, ita trata hanesan asuntu espesiál ida, para depois até fulan oin ita bele finaliza hotu ona akordu sira ne'ebé ke Timor-Leste tenke ratifika, tanba ita sai Estadu membru, ita mós sai Estadu parte ba akordu sira ne'e hotu. Governu mós sei aprova tan rezolusaun governu lima iha Konsellu Ministru iha tempu badak hodi lori ba Parlamentu Nasionál. Antes ne'e, membru Parlamentu Nasionál mós deklara prontu ratifika tratadu kuaze 58 husi governu molok adere ba ASEAN iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e. Ekipa kobertura GMN.